tutti, siamo alla Solfatara di Pomezia, a pochissimi chilometri da Roma. Per venire in questo posto magico è molto semplice, abbiamo lasciato la macchina a via della Solfatara e attraversando la strada si prende un sentiero che ci porta direttamente dentro la riserva naturale Decima Malafede. Arrivati in fondo al sentiero troverete 4 laghi. I primi 3 sono praticamente sul lato sinistro e attraversato sulla collina troverete il lago più grande, che è quello rosso. La caratteristica di questi laghi, oltre ai colori, è quella dell'attività gassosa proprio data dalle solfatare. È un posto veramente unico, a 2 passi da Roma, ed è veramente bello da ammirare. Looking out the window, you're not alone. Looking out the window, we are home, we are home, we are home. Oh, wake up, I am here beside you. Wake up, light is all around you. Wake up, this shock is meant to grow you. So wake up, wake up, wake up, wake up. This is the place where we start again. Oh, this is the time when we